Nɛr malä candaar wëë kä Nuer.TV family gua̱thni diaal ba jɔwdä ba jɛ liɛŋ thi̱n kä ba puɔ̱nydɛ nɛn thi̱n ɛ täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣän nyaadun kä nyimuɔɔrun ni Mɛri Yaŋ Dɔw pal ni bä raar ɛ walɛ kɛ cäŋ kä 25. Kɛ pay in 5 pän ruɔ̱n 2025 rɛy ɣɔaa kɛɛliw kɛ ɣöö ben nööŋ thuk lär ti gɔw kɛ thok nɛn ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam in go̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn in nɛy ti naath ɛ ɣöö bä yɛ jiök ɣöö tin diaal in kɔn ca rɔ̱diɛn la̱t rɛy dhɔaaran kä Juba, South Sudan. Ɣän bä ruac rɛydiɛn ɛ täämɛ kä mɛn bä ruac thi̱n kɛ tha̱a̱ŋ kä tëë diaal tëë pan tëë kɔn ɛ cä luɔc jɔk wanɛ jɔw kä li̱eŋnɛ kɛ lär ti kɔn lua̱ŋä kɛ ɣöö biakɛ ciakä nɛ kɔn kɛ ɣöö bikɛ cop thi̱n. Min nhiam in go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ plan ɛ ca la̱t ɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Rɛy dhɔaaran kä Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ County ɛ lar yɛ pan ɛn ɣöö jɛn ci naath tekɛ meeting. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ humanitarian tin kɔn in te ro̱l buny kɛnɛ nɛy tëë kɔn tëë cɛ ja̱t tëë la team de tëë dee nɛy tëë kɔn tëë la da̱a̱ wä kap cuɔ̱ŋ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn dee kä wä luɔc jɔw ɛn tämɛ ŋäni cia tekɛ nɛn ciɛ cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ci kuän cɛ cop rɛy dhɔaar kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Ku lär ɛmɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ cap dhɔaar ɛn ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö rɛy dhɔaar kä South Sudan canɛ jɛ ŋa̱c kɛ rɛy ni̱n tëë diaal tëë kɔn ni mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Ɛn ɣöö ca kuän ca nööŋ kä Uganda mi cua käp kä Nimule cu nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱n luth ni wec kä South Sudan cukɛ bä raar kä cu naath cukɛ ruac thi̱n. Kä mëë latkɛ ni ɣöö jɛn i̱ ca naath ca kɛ lueŋ kɛ kuän mi ca käp ca thɛmɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kua̱n. Ciɛ dɔktor tin kɔn la guɛc kɛ tëk naath ɔ kɛn la ji̱ puɔl ɔ pua̱ny. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kuän ɛmɔ kuän mi ca lueŋ kuän ɛmɔ tämɛ jɛn kuän ɛnan jäl. Min ba kulɛ lar yɛ tëëkɛ ni di la bäk raar ɛ ɣöö la jɛ a lar kɛ gɔaa ɣöö i̱ kuän diɛn dee lueŋ ɔ. Ca dee jɛ gɔaa ɣöö raan derɛ ji̱ näni jɛn kä jɛn derɛ ji̱ woc ni ciëëni ni gua̱a̱r nan ti thi̱n. Kä derɛ bɛ go̱r wä bɛ ji̱ nööŋ mi camɛ mi lon mi bi cam. Mi lon ni gɔaa nɔmɔ jɛn te rɛy dee tëëkɛ mi te thi̱n yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ caap tin kɔn in te piny cieŋ. Ti nööŋ kɛ mi̱th tin kɔn in cia liŋ ɛn ɣöö kɛn ci cop rɛy dhɔaaran kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ laŋä yɛn diaal ŋa̱c jɛ puc ɣöö situation bɛ jɛ gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa thilɛ nuäär mi la bath kɛ buɔth ɛ bɛ rɔɔdɛ yuɔr kä mi jiääk, thilɛ nuäär mi ci rɔ mi yuɔr kɛ rɛy kä mi jiääk. Ɛ duundan ɛn buɔth ɛ mi la tekɛ kɔn kɛɛl cäŋ ci teni ɣɔw kɛ nyɔc ɛ ci dho̱r kɔn cikɛ kään thilɛ kɛ pi̱w. Cikɛ tekɛ pi̱w, sorry, mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kään bɛl kään kɛ ciɛ kään nuäär kä rɔ mɛ yuɔr kä mi jiääk ciekɛ ti jiɛt la cam kɛ jur. Bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö buɔth ɛnan tekɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɔ bi Kuoth bɛ yɛ moc kɛ mi camɛ, bɛ yɛ moc kɛ mi̱eth mana, bɛ yɛ moc kɛ mi bia cam yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ da̱a̱k ti kɔn in ca däk kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Cuarɛ jɛ nhɔk ɣöö bia mi̱th tɔ̱ bia kɛ cam ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi̱th tɔ̱ ɛn ni kɔr kua̱n ëëdan ɛ te jäl. Ɛn ni jɛn ɛn ɛmɔ te lätdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yɛ moc kɛ kuän in bia cam ala ɣöö jɛn ci luäŋdɛ cɛ bi jɔɔc ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ tiɛɛt ɛmɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö jɛn bɛ wä tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ bi wee kɛ ben ɔ la ɣöö kɛ kɔr runi. Bɛ yɛ nääk määth gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Yɛn nɛy ti ca bä ni kɛ chemical mi ca kum wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋu mi dee yɛn ɛ diɛ wän ɣöö jɛn ca yɛ dee nööŋ mi dee yɛn nä. Mi luɔ̱ni ɣöö yɛn ɣöö bia te cuŋä gua̱a̱th ɛnan ciɛ bia tekɛ kuay ti ciekɛ ti kɔn ci duɔth kä yɛ. Ciɛ lär yɛn kɛn ɛ tëë kɔn tëë tuɔɔk kä jɛ ɣöö jɛn ba yɛ lät kä mi jiääk kɛn ca go̱r ɣöö dee thumä dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ duŋdɛ ɣöö nyän yɛn kok yɛn kɛ yɛn ɣöö Kuɔth cikɛ yɛn ɛ di cak raan. Mi luɔ̱ni ɣöö ŋän ba raar kɛ kui̱ kua̱n ɛmɔ käm plan ëëdan ɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col go̱r ni ɣöö bi nɛy diaal tekɛ nɛn. A jɛn ɛ nɛn yɛn kuän cɛ cop rɛy dhɔaar kɛ pɛth inɔnɔ go̱r kɛn ɣöö ba ŋa̱c nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ UN te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba ca bakä cu lony ɛ kɛn ba lar ci dhɔriɛn cɛ tekɛ mal bikɛ loc rɛy dhɔriɛn kɛ UN mi nɛn yɛn ɛ la lar ɛ kumɛ wecdun ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛɛkɛ bikɛ luäk. Yɛn nɛy diaal kɔn tekä kɛm ni tekä kɛ tëë thi̱n kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec kä South Sudan jɛn ɛ kuɛl ɛ nɛn kuän ɛ tämɛ kä Kakuma refugee camp ca jɛ ŋɔɔ. Kä min ŋɔɔ kɛn jɛ bɛ te thar an niɛr ɛ wec kä South Sudan. Lar yɛn diaal lär yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä nɛy diaal kɔn especially yɛn gaan ma jiök ki̱r diaal kɔn ca dät nɛy tin ca display rɛy dho̱rikiɛn. Bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö yɛn ŋua̱n jɛn ɣöö bi raan rɔɔdɛ wä jakä bi la citizen bunyä kɛ ɣöö buɔ̱nyɛ dämuɔɔrun mi la te kɛɛl kɛ yɛ. Gɔaa ni jɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi rɔɔdɛ mat nɛy tin kɔn te ro̱l buny kɛ ɣöö wi̱i̱ rɛy buny tɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n. Cuarɛ jɛ nhɔk ɣöö bia mi̱th tɔ̱ bia kɛ cam ɛ jɛn ɛnan go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛn ɣöö nɔ ɣöö ruac yɛ la̱r yɛ pan plan ɛ la̱r yɛ. Ɛn ɣöö ci wur mi cɔal i̱ Kɔaŋ Col cɛ tekɛ meeting mi cɛ duɔl ci team dɛ mëëdan ɛ lat kɛ ɣöö bi wä jɛn cɛ wä lakin kän yɛn ɛ ŋa̱c yɛn caap diaal cikɛ wä kɛ piny kä kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä tekɛ meeting kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ kumɛ bunyä lakin ɛn kumɛ bunyä kän ɛ ŋuɔ̱kɛ kɛ ɣöö kumɛ bunyä ŋäc yɛn ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn la̱t ɛnan ɛ la̱t kɛ UN ci la̱t kumɛ. Luni ɣöö UN mi cɛ wec cɛ dhɔrun ala ɣöö jɛn cɛ gua̱a̱th cɛ kɔk thi̱n ala ɣöö bɛ refugees kɛ bä kä rɔm thi̱n. La tëëkɛ benefit mi jɛ kɛ ji̱ wec thil la duɔ̱ɔ̱p mi dee mec pen i̱ caap tin kɔn i̱ cɔal kɛ caap South Sudan kɔn i̱ ca displace ji̱ South Sudan a bikɛ wä rɛy wec yɛ kumɛ wec cäŋ cikɛ tekɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kumɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Cua rɔ̱dun päl nyuan yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ caap ɛ bia wä nhɔn i̱ jɛ ɣöö bia li̱w nɛmɛ jɛn ɛ luɔ̱c ɛ raar kɛ kui̱ kä mëë pan ɛ lar ɛ yiëë ɣöö tin diaal kɔn la nɛy ka lar ɛ jam gua̱a̱th ɛmɛ. La la nɛy ni mi bi tuɔɔk kä la la nɛy mi ci thia̱k kɛ ɣöö jɛn bɛ ben. Mi cia tekɛ li̱eŋ thi̱n ŋa̱c jɛ gɔaa cäŋ ben ni naan diɔ̱ŋ naŋ jɛn la kuɛ a pɛn. A jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi luc ŋäraar ɛ ɣöö kuän ëëdan ɛ lar kɛ yɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col ba no̱o̱ŋ yɛ cɛ cop rɛy dhɔaar kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Nɔmɔ jɛn jɔw nan ba lar yɛ mi dɔ̱ŋ diɛn bɛ bia cuɔ tiɛm ni gɔaa wä kɛ nɛy tin kɔn tin wi̱i̱ dhɔr mi cɔal kɛ tin da̱k kɛ lo̱ŋ cukɛ tɛmɛ kɛ nɛɛkiɛn tin kɔn näk buɔth kɛ. Kɛn mi kɛ nɛy ti lua̱k kɛ naath kɛn wä ka̱n dee ni kiɛn ka̱n kɛ ŋuɛc kɛ mi cam mi kɛ nɛy ti lua̱k kɛ naath kɛn. Puɔ̱ny dee imɛ nan kun naath lɛ näk kä tɛɛr ko̱r ɛ wei. Ɛn tämɛ jaarɛ i̱ buath jɛn nan cia nɛn mɛ wä cia liŋ ɛn wä jɛn puɔ̱ny kɛn cikɛ jiɛn ni ca naath wä. Cikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ lo̱ŋ cuk kɛn puɔ̱ny kɛn ca naath wä ma kɛn cikɛ wä pɛy ca pɛy ni ɣɔ̱k kɛ kɛn kärɔɔdiɛn kɛn tin diaal kɔn cam kɛ kɛn ca kɛ wä naŋ kɛn. Larɛ yɛn diaal larɛ ɣöö tɛkɛ mi te thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn ciɛ marä kɔ diaal tin kɔn guiy yɛn nɛy kä liŋ yɛn nɛy rɛy jam. Gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n luaaŋä kɔ bia nɛn bia jɛ cia a thil ram mi bi lɛ li̱w. Kä nɛy diaal tin kɔn ŋän bɛ ca liŋ bɛ kɛ rɔmas lakin ka̱n ɛ nɛn ka̱n thurä ni tin diaal kɔn ca lar wa tɛkɛ ni ti ci li̱w kɛ lo̱ŋ cuk. Kä nɛy ti tɔ̱ wa li̱w kɛ kɛ jɛn kuän ɛmɔni. Mi run i̱ wee ŋän ka̱n kɛ kulɛ nɛn duŋdɛ ɣöö jɛn ca lat ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi wee wa jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nasir kɛnɛ ji̱ Wulaŋ a yɛ ca käm raar gua̱a̱ny cia rɔ̱dun tɛ̈th thi̱n. Ɛn ɣöö yɛn bia gaat bia kä nööŋ bia ba ka̱m lueŋ mi bikɛ lueŋ. Ala ɣöö bikɛ wä li̱w kɛ kɔɔr runi ti wee kɛ wä nhiam bia cu thiɛ kuay go̱r kä jɛ puc ɣöö do̱r mi cɔal kɛ dhɔ Nuääri. Population ɛ ci Kuoth a ca thi̱n jɛn ba jɛ reduce kɛ dup diaal kɔn te thi̱n wur mi cɔal kɛ Bol Mel bɛ kɛ yɛ. Kä jɛn gat kɛn ca kuany ni ti kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ community ɣöö jɛn bɛ population dun bɛ reduce. Yɛn ni ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri liɛmɛ yɛn diaal please ɛn ɣöö yɛn ta̱yɛ ni kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛn nɔmɔ kɛl kä tin diaal kɔn ba ŋä nöŋ raar täämɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ kä ɣöö min ci tuɔɔr i̱ dhɔaar raar i̱ lɔɔkä kä Lou Nuer community. Ɛn ɣöö ci jiääk ɛn an tok duɔɔr jɛn cɛ rɔɔdɛ kɔ thoŋ jiɛ ci wur mi cɔal kɛ i̱ Gat Nyäni Lul. Cɛ mac cɛ yɔt dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt Payam kä Uror County wä run kɛ run waŋ kɛ thaak diɔ̱k. Cɛ nyieny kɛ ni ti kɔn cɔal kɛ Lou Nuer jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit lakin jɛn. Gua̱n an cieŋä thi̱n ala ɣöö cieŋä kɛɛl kɛ nɛy ti muɔth waŋdiɛn ti guiy ɛ ɣöö kɛ nɛy ti rɔ cikɛ ji̱ marädɛ. Mi run ɣöö jɛn cɛ buɔ̱ydɛ bakä mi nan kɛ run waŋ ala ɣöö jɛn cɛ dɔmaydɛ cɛ ku yɔt cɛ yɔt caap ti kɔn cɔal kɛ caap Uror County dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mɔtɔt Payam. Dhɔr ɛmɔ jɛn dhɔr nan ca dap thi̱n rɛy dhɔaariɛn cɛ ciɛ manɛ cɛ kɛ duay mac duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ko̱r thilɛ nɛy ti ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛn thi̱n. Kä thilɛ nɛy ti ala ɣöö kɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ cuŋä tin duɔ̱ɔ̱c ni kä mac kɛn pa̱nykiɛn bɛ cikɛ pual. Mi run ɣöö jɛn ca juɔc kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ni Salva Kiir Mayardit te rɛy dhɔaar kä Wa Town. Ca naŋ thi̱n ala ɣöö jɛn ca wä juɔc thi̱n jɛn cɛ tekɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k. Mi run ɣöö kɛn ji̱ buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k bɛ kɛn diaal kɛn thilɛ ram mi ci li̱w thi̱n ca ram kɛl ca käp kä den tëë kɔn duac kɛ naath macä kɛn. Duŋdɛ ɣöö ci gaat bo̱r cär ca mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ko̱ kɛn gaat diaal kɔn duac kɛ naath macä kɛn tin ca com ɛ wur mi cɔal kɛ Lul Nyääk kä ɣöö bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱m ba bo̱n Lɔw. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn la mac ɛ la rual mac ca la rɛy lɔkä. Luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ram mɔ ca käp kä ca lath kä thi̱n ji̱n gaat bo̱r cär cia lat mi gɔaa cia lat ɛ la ɣöö mi tɛkɛ yɔ̱ŋ mi cia nɛn kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö raandun. Ŋa̱c yɛ plan nan lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Jiɛŋ tiɛmɛ riet dee ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ ɛn ɣöö nɛy ti cɔal kɛ i̱ Nuääri. Kɛn kɛ nɛy ti tekɛ cuɔ̱ŋ kä ti diaal kɔn lat kɛ duŋdɛ ɣöö ɣän cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋän ba Jiɛŋ ba ɣɔr. Mi ciek kɛ ɣöö nɛ mi tɛkɛ gaatkun yɛ lɔcdiɛn yut kɛ duny yio̱o̱ni kɛnɛ mi̱eth ɛnɛn ti rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn kɔakɛ ni yɛ kɛ nyin guut dɔɔnikun. Bo̱r cäär ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö la bumɛ ɣöö tɛkɛ mi dee kɔn yɛ wec gua̱a̱r. Min ba lar nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ca mi tɛkɛ ram mi cia la ka̱pɛ cuarɛ ka na̱a̱ŋ ni ɣöö yɛn ɛ kɛ kɛ thi̱n ji̱n mi bikɛ wä bɛ raar ni cäŋ ci mal Jinub Sudan cɛ ben. A jɛ ruac nan dee lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a kɛn plan tin kɔn ben amɔ jɛn puɔ̱nydɛ rɛy lɔɔkä ja tieth jath mi duŋ ti̱i̱t ala ɣöö ɛ jɛn nan ca lath thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Lul Nyääk yɛn nɛy tin kɔn cia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ lat cɛ rɔ lat bakä mi nan kɛ thaar diɔ̱k rɛy dhɔaar dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mɔtɔt Payam kä Uror County. Kä nɛy ti kɔn duac kɛ mac ɛ kɛn kɛ nɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Riek Machar, sorry, sorry, nɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ cɛ nyaadɛ ni Bol Mel kɛ kɛnɛ kɔn ca mac ca yɛ duec kɛn bä wur mi cɔal kɛ Gat Nyäni Lul. Ca liŋ ba gɔaa wä jɛn gua̱n nan te thi̱n ba thil la guɔ̱r cäŋ nɛ mi duŋ tin mɛ ca kam yɛ ca jɛ recognize ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö te nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat lɔkä ti la Nuɛr wewni tekɛ ruac kɛ gaat tin kɔn la cap diɛ wä jɛ jɛ ram ca jɛ rɛy dhɔar kä Uror County. Ɛn ɣöö jɛn bɛ ruɛl mac bɛ jɛ yuɔrɛ jɛn bɛ duut bɛ dɔpɛ jɛn. Muluni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö Gat Nyääk derɛ jɛ käp yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Uror County. Derɛ gɔaa puc ɣöö dee lath kä thi̱n jɛn Gat Nyääk kɛ ɣöö rɛy lɔkä mɛ nan mi jɛn dee duac mac. Tiɛmɛ mëë ci rɔ kɔn lat kɛ 20 kɛ 206, danɛ cuɛ nuɛn kä jɛ. Ɛn da̱k rum jök puɔ̱nydɛ mëë cɛ wee cɛ tuɔɔk kä gaat di nääc da̱ŋ diɔ̱k. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö tämɛ jɛn ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä yɛn nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala ɣöö gaat bo̱r cäär tëë wa thilɛ kɛ thi̱n gaat ca do̱ macnɛ. Wur mi cɔal kɛ Lul Nyääk ca mac cɛ yɔt ti̱ti̱ kɛn kɔn a bä nöŋ yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɣöö cuarɛ jɛ pär ɣöö kuän cɛ cop rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ cap Nasir kɛnɛ Wulaŋ riɛnyɛ wi̱c jun rol bunyä. A yɛ luakä ɛ buɔ̱ny mi luɔ̱ni ɣöö kuän ɛnan ti rɛydɛ kɛ lueŋ mi ci yɛ bi näk kɛ cäŋ kɛɛl la duŋdɛ ɣöö jɛn ba kuaykun bä kɛ thuu. Bɛ mänkun diaal pen dap kä yɛn a bɛ yɛ lueŋ ala ɣöö bɛ gaat diaal kɔn ca dap bɛ kɛ lueŋ. A ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal a nɔŋ ilɛr kä Nuer.tv. Ɛ min bir ci bɛ raar a tɛmɛ kä bi rɔ nyɔk kɛ luny raan mi wɛ tɛmɛ dɔ̱diɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö min ci tuɔɔr rɛy lɔkä kä gaat bo̱r cär ka latdä. lätdɛ. Palɛ ti̱i̱ni kun.